Уӕ изӕр хорз, Нарсули кӕстӕ базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Размӕцыд ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ президенты барамындмӕ гӕсгӕ зонад-иртасӕн институт хорзӕхджын ӕрцыд кады орденӕй. Архайд законы домӕнтӕм гӕсгӕ юстицийы министрад бӕрӕг кӕны ӕнӕкоммерцион организациты. Фӕахъаз уыдзӕн се нӕниздзинадӕн. Спортивон комплекс «Олимп»-ы уагъд цӕуынц ахуыртӕ ленк кӕнынӕй. Хорз зӕрдӕйы равг ӕмӕ приз сӕумӕрайсомӕй радиомӕ хъусджытӕн фадат ис ног проекты хӕд райсынӕн. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ президентӕй. Абон нӕ республикӕйы нысан цӕуы национ зонады бон ӕмӕ йӕ уӕрӕх банысан кодта нӕ зонадон интеллигенци. Ӕвзонг ахуыргӕндтӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ хицӕн темӕты фӕдыл. Конференцимӕ хуынд ӕрцыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Национ зонады бон Хуссар Ирыстоны банысан кодтой зонадон-практикон конференцийӕ. Йӕ зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта кусджытӕ ӕмӕ конференцийы уазджытӕн. Зонадон интеллигенцийӕн арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан дӕр ӕмӕ сын загъта ног зонадон ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Бузныджы ныхӕстӕ ма сын загъта Ирыстоны зонады райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд кӕй бахастой, уый тыххӕй. Ӕз уын стыр бузныг зӕгъын уӕ фыдӕбоны тыххӕй дӕр. Уӕ хъару, уӕ тых, уӕ нӕниздзинад кӕй хорз кӕнут ӕмӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕйы кӕй размӕ кӕнут, уый тыххӕй. Тынг дзӕбӕхӕй хъуыды кӕнӕм, цы уавӕрты, цы уӕззау дугмӕ рӕстӕджы фӕкуыстат, цы уӕззау дугмӕ рӕстӕджы нӕ райгуырӕн бӕстӕйы ном, нӕ адӕмы сомбон размӕ кодтат ӕмӕ дарддӕр дӕр кӕнут. Нӕ хицауады раздӕр, институты раздӕр стыр хӕс лӕууы, цӕмӕй абон цы фыдӕбон фӕкодтат абоны боныйон, уыцы фыдӕбон дарддӕр чи кӕна, ууыл дӕр абон ахъуыды кӕнӕм. Гаглойты Алан зонад-иртасӕн институты кусджытӕн ныфс бавӕрдта ӕппӕт проблемон фарста скъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы сын республикӕйы къухдариӕгады ӕрдыгӕй алыварсон ӕххуыс кӕй цӕудзӕн, уымӕй. Хицауад дӕр алцыдӕр саразджысты, цӕмӕй нӕ уавӕртӕ хуыздӕр кӕной. Уавӕртӕ гыццыл куы нӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм, уӕд ӕвзонг адӕм, цӕмӕй асагъуысты бынмӕ ӕрбакӕнӕм нӕ уыцы хъуыддаг дарддӕр кӕной ӕмбӕлон ӕмвӕзады минералоджы ис уавӕртӕ куы нӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм, уӕд. Алцыдӕр саразджыстӕм, цӕмӕй ахӕм хъуыддаджыты хайад исын кӕм хъӕуа, нӕ историйӕ бахъахъхъӕнын кӕм хъӕуа, нӕ интерестӕ размӕ кӕнын кӕм хъӕуы, уыцы хъуыддагӕн нӕ аргъау чидӕр ӕмбары. Мӕнӕ уӕ разы лӕууын ӕмӕ ныфс дӕттын ахӕм хъуыддаджытӕм ӕмӕ дарддӕр дӕр фӕкӕсын абоны бон сӕ ноггӕнӕны уыдонӕй ӕнӕхъусдард кӕнӕ баззайджын нӕ зонад-иртасӕн институты. Зонадон архайды стыр ӕнтыстытӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны зонады райрӕзтмӕ егъау хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй президент зонад-иртасӕн институты схорзӕхджын кодта кады орденӕй. Йӕ директорӕн та лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр скъолайы сгуыхт кусӕгы кадджын ном. Мы обещаем, что не опустим вот эту планку, которую институт держал в течение долгих лет. Будем стараться эту планку поднимать все выше и выше. Зонад-иртасӕн институты кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй. Присвоить почетное звание «Заслуженный деятель науки Республики Южная Осетия» Кабисовой Марии Вячеславовне. Наградить медалью во знаменование десятилетия Победы в Отечественной войне народа Южной Осетии Дзаттиата Руслана Георгиевича. Наградить почетной грамотой Республики Южная Осетия Кабисову Дзерасу Григорьевну. Уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕ чи райста, уыдон ӕхсӕн уыд Ирыстоны Фысджыты Цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитон. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта фыссӕгӕн национ зонады райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд кӕй хӕссы, уый тыххӕй. Конференцийы бакастысты фондз зонадон доклады. Педагогон зонӕдты кандидат Козаты Гульнара доклады ӕрдзырдта ахуырады нырыккон системӕйы мидисы фӕдыл, банысан кодта ахуырадон политикӕйы тенденцитӕ ӕмӕ раразмӕ кодта мадӕлон ӕвзаджы райрӕзты ӕмӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл хъуыдытӕ. развития родного языка было проделано немало работы. Выдающиеся ученые Николай Габараев, Нафи Джусойты, начиная с 50-х годов прошлого века, провели огромную работу. Ученые отдела языка научно-исследовательского института сегодня активно поднимают проблему, прилагают усилия для выправления ситуации. По мнению ученого Юрия Дицойта, спасение осетинского языка от утраты своих функций должно стать задачей всего общества. Для этого необходимо реализовать конкретные меры по закреплению его положения. Докладтӕ бацӕттӕ кодтой зонад-иртасӕн институты ӕндӕр ӕвзонг ахуыргӕндтӕ дӕр. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Мӕскуыйы кусӕгон балцы фӕлгӕтты хицауады сӕрдар Джусойты Константин фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы хъӕууон хӕдзарады министр Дмитрий Патрушев ӕмӕ йӕ хӕдивджытимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыд Хуссар Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады райрӕзты актуалон темӕтыл. Фембӕлды ма хайад райста нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан дӕр. Джусойты Константин банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрад кӕй баххуыс кӕндзӕн республикӕйы агросӕудӕджерадон комплексы райрӕзтӕн. Уӕрӕсейаг министртӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, цӕттӕ сты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты ӕртӕазон паддзахадон программӕ ӕххӕст кӕныны фӕлгӕтты дарддӕр дӕр ӕмгуыст кӕнынмӕ. Уыдон нымӕцы хъӕууон хӕдзарады къабазы чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады райрӕзтӕн дӕр. Афтӕ ма Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты Хуссар Ирыстоны агросӕудӕджерадон комплексӕн квалификацион кадртӕ бацӕттӕ кӕнынӕн баххуыс кӕныны хъуыддаджы дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Юстицийы министрады бӕрӕг кӕнын райдыдтой ӕнӕкоммерцион организацитӕ. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы регистрацигонд ӕрцыд 158 организацийы, уыдонӕй аст политикон партитӕ. Уыдон нымӕцы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕивы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй басгӕрстытӕ ауадзыны фӕстӕ организаци законы домӕнтӕн куы хала, уӕд тӕрхондоны рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ йӕ архайд урӕд ӕрцӕудзӕн. Хуссар Ирыстоны законадмӕ гӕсгӕ политикон партитӕ иуылдӕр хӕсджын сты, цӕмӕй ӕрвылазы кӕрон дӕр юстицийы министрадмӕ политикон партийы ӕмӕ сӕ регионалон хайадты уӕнгты нымӕц ӕмӕ номхыгъдты фӕдыл бавдисой информаци, сӕ куыст дарддӕр дӕр кӕй ӕххӕст кӕнынц ӕмӕ архайӕг парти ӕмӕ йӕ регионалон хайадтӕ иудадзыг кӕм кусынц, уыцы бынӕтты фӕдыл дӕр. Регистрацигонд кӕцытӕ ӕрцыдысты, уыдонӕй дарддӕр ма саразыны ӕввонг сты цыппар политикон партийы. Ныридӕгӕн дӕр сӕ комитеттӕ бахатыдысты юстицийы министрадмӕ. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, политикон партитӕ арӕзт цӕуынц Хуссар Ирыстоны закъонмӕ гӕсгӕ уагӕвӕрд ӕххӕст кӕныны бындурыл. У нас сейчас на рассмотрении четыре заявления комитетов по проведению учредительных собраний по созданию политических партий. То есть предполагается, что в ближайшие полгода у нас появится еще четыре политических партии, но пока один комитет провел съезд, документы пока не представлены. Афтӕ ма юстицийы министрадыл ӕвӕрд ӕрцыд ӕхсӕнадон ӕнӕкоммерцион организацитӕ бӕрӕг кӕныны фӕдыл хӕстӕ дӕр. В текущем 2023 году мы предполагаем проверить 9 некоммерческих организаций, среди которых и политические партии, и общественные движения, общественные организации, благотворительные фонды по всему спектру. Пытаемся охватить, чтобы никто не был обделен, представители каждого вида общественных организаций будут проверены в текущем году. Гаглойты Олег банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсӕнадон организацийы закъонмӕ гӕсгӕ сфидаргонд домӕнтӕ куы хала, уӕд юстицийы министрад хӕсджын у тӕрхондонмӕ бахатын. У нас есть некоммерческие организации, к сожалению, которые бездействуют. У некоторых некоммерческих организаций руководители, Царство Небесное, ушли в мир иной, и они до сих пор числятся в реестре, они годами числились в реестре. Мы по ним будем обращаться в судебные органы для ликвидации соответствующих организаций. Ӕнӕкоммерцион организацитӕ хӕсджын сты фынддӕсӕм февралмӕ юстицийы министрадмӕ сӕ дарддӕры архайды фӕдыл нывӕзттӕ бавдисын. Дыууынӕм март онг та ӕппӕт ӕхсӕнадон организацитӕ ӕмӕ политикон партитӕ сӕ финансон-хӕдзарадон архайды фӕдыл хыгъд хъуамӕ бавдисой хъалонты органтӕм. Тедеты Роза, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ног азы ног программӕимӕ Паддзахадон драмон театры артисттӕ ӕввахс рӕстӕджы аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕндзысты ног спектакльтӕй. Афтӕ ма уыдон кусдзысты ӕрхонгӕ режиссертимӕ дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ног спектакльтӕн ныридӕгӕн цӕттӕ сты сӕ сценаритӕ. Драмон театры къухдариуӕгад сӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйӕн. Ног спектакльтӕ, афтӕ ма сценӕмӕкӕсджытӕ кӕй бауарзтой, уыдон дӕр ног хуызы ӕвӕрдӕй ацы аз сценӕмӕкӕсджытӕн равдисдзӕн паддзахадон драмон театр. Ныридӕгӕн дӕр ӕвзонг режиссер Хъотайты Сӕрмӕты къухдариуӕгадӕй артисттӕ кусынц спектакль файнустытӕ сывӕрыныл. Спектаклы премьерӕ уагъд ӕрцӕудзӕн сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон бон стӕм марты. Ацы аз ма артисттӕ кусдзысты ӕрхонгӕ режиссертимӕ дӕр. Уыдон хорз зонынц хуссар-ирыстойнаг сценӕмӕкӕсджытӕ. Джелыты Хъазбег сывӕрдта спектакль Дон Жуан, ӕмӕ спектакль Къостайы ӕвӕрӕг режиссер та у Роман Габриа. Азы кӕронмӕ фӕнд кӕнынц уӕрӕсейаг режиссер Михаил Чумаченкойы ӕрхонын дӕр. Режиссертӕ алкӕмӕ дӕр ис йӕхи фӕндтӕ. Ног спектакльтӕ ныридӕгӕн дӕр цӕттӕ сты сӕ сценаритӕм. Джелыты Хъазбег дзӕбӕх зонут, хатмӕ фӕлхатт кӕнын уый Варджени сау нымӕт Гугаты Георы пьесӕмӕ гӕсгӕ. Габриа йӕ тынг фӕнды, цӕмӕй мах коллективимӕ саразӕм Николай Гоголы спектакль «Ревизор». Цӕмӕй равдисӕм не сценӕ. Ӕмӕ Чумаченко Михаилимӕ мах зӕрдӕдыстӕм, цӕмӕй сӕвӕра пьесӕ «Чайка». Йе рцыд куыди, уӕд уыди Хъӕцмӕзты Фатимӕ нӕ фӕндыди саразын юбилей, ӕмӕ уый йӕхи бафӕндыди, цӕмӕй спектакль ахъазыдаид йӕхи юбилей. Фӕлӕ стӕй мах фӕнды, цӕмӕй саразӕм Чайка, ахъуыды кодтам афтӕ, уый хуыздӕр уыдзӕни, ӕмӕ йӕ цӕмӕй йе ном ныссарӕм Хъӕцмӕзты Фатимӕйӕн дӕр уыцы спектаклӕй. 14 февралы Паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Галуанты Людмилайы номыл мысӕн изӕр ахӕм номимӕ Тыхныл кӕны ӕрмӕстдӕр уарзт. Арвыстам хонӕнтӕ Цӕгат Ирыстонмӕ, цӕмӕй ардӕм зарӕггӕнджытӕ, кӕд зарынц, Галаты Людайы ӕмдзӕвгӕтӕм гӕсгӕ сӕ зарджытӕ ныффыстой хӕвдон. Уый йеддӕмӕ махырдыгӕй дӕр чи зары, хӕвдон дӕр уыдзысты ахӕм, ӕмӕ нын афтӕ уыдзӕни, куыд фӕзӕнти литературный блок, цӕмӕй не мдзӕвгӕтӕ дӕр бакӕсӕм ӕви. Ӕввахс рӕстӕджы сценӕмӕкӕсджыты размӕ рахаст ӕрцӕудзысты Хуссар Ирыстоны актерон дӕсныйады факультеты студентты диплом райсыны агъоммӕ куыстытӕ ӕдӕппӕт ӕртӕ спектаклы сӕ сывӕрыныл куыст цӕуы. Фылдӕр хай мӕхӕдӕг кусдзынӕн йе нӕрсемӕ хъӕуы цӕмӕй сӕ феной ногдӕм дӕр спектаклы хъазынчмӕ, уыдонимӕ лӕмбынӕг куы ссӕуа, стӕй кӕдӕм мӕнӕ сценӕйыл. Ма уыдон ускуыстытӕ аразӕм иууылдӕр Тедеты Вадим Бутазовичы фӕрсы, куыд ректор афтӕ загъта, алцӕмӕ дӕр фӕкӕсӕн ныхас ӕмӕ цӕмӕй уыцы фӕсивӕдӕн баххуыс кӕнӕм, цӕмӕй сӕ стыр фӕндагмӕ рахизой рӕсугъдӕй. Паддзахадон драмон театры къухдариуӕгады зӕрды ис республикӕйы нӕдтӕй фестивалты хайад райсын. Гастролтӕ бацӕттӕгонд ӕрцӕудзысты Цӕгат Кавказы республикӕтӕм, фыццаг рады Дагъистанмӕ ӕмӕ горӕт Налцыкмӕ. Афтӕ ма Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр хайад райсдзӕн Уӕрӕсейы культурӕйы министрады ӕхсӕнрегионалон программӕ Стыр гастролтӕй дӕр. Челкъоты Регина, Коцты Аида, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ӕмбӕстӕгтӕн райсомӕй хорззӕрдӕ равг балӕвар кӕнын. Уый нысанӕн 102,3 FM-ы уылӕныл радиомӕхъусджытӕн фадат уыдзӕн цымыдисон проект «Райс фондзы хайад райсын ӕмӕ 5000 сомы рамбулын». Хъазты сӕйраг домӕнты тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй уынӕм уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ ӕрмӕг. Радио Ирмӕйы хъусджытӕн сӕ бон уыдзӕн ног хъазт ахӕм номимӕ райс фондзы хайад райсын. Мӕйы дӕргъы алы кусгӕ бон дӕр 102 ӕмӕ 3 FM-ы уылӕныл уагъд цӕудзӕн викторинӕ. Йӕ хайадисджытӕн фадат уыдзӕн 5000 сомы рамбулынӕн. Хъазты хайад райсыны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у Радио Иры QR-код сканировкӕ скӕнын. Уый фыст у горӕты цифрӕйон рекламӕгӕнӕн уӕрттыл. Кӕнут та WhatsApp-ы ахӕм номырмӕ: 8 929 808 63. СМС-ныхас хъазын дӕ номимӕ барвитын. Ӕрвылбон дӕр райсомы эфиры рӕстӕджы радиойы амонджытӕ равзардзысты иу номыр ӕмӕ бадзурдзысты хъазӕгмӕ. В этой игре могут выиграть 5000 рублей на свой счет все, кто слушает радио. Мы вам задаем вопрос. Вот только что пела песня. Вы ее слушали, вы сказали «да». Если вы угадываете, какие там слова в этой песне, или кто ее поет, или о чем она есть, просто вопрос из эфира. Чем больше будет победителей, тем для нас будет приятнее, и мы будем знать, что радио слушают больше людей. Комкоммӕ эфиры хъазты рӕстӕг уыдзӕн 15 минуты. Радио амонджытӕ райсомы хорз зӕрдӕйы равг лӕвар кӕндзысты радиомӕ хъусджытӕн. Иууыл лӕмбынӕгдӕр чи уа, уыдонӕн та сӕ бон уыдзӕн рамбулын. Игру мы запустим пока в утреннем эфире. Ориентировочное время будет где-то в 9:30. Игра очень простая и очень интересная. Проект уагъд цӕуы спонсорон ӕххуысы фӕрцы. Цӕмӕй хъазт райс фондз фылдӕр рӕстӕг уагъд цӕуа, уый тыххӕй ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Гасситы Арсен, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Нымад цӕуы спорты хицӕн хуызыл нӕ, фӕлӕ ма хорзырдӕм ӕндавы ӕнӕниздзинадыл дӕр. Тренеры лӕмбынӕг хъусдарды бын йе уӕнгты ызмӕлд йӕхи бар кӕмӕн нӕу, уыцы сывӕллӕттӕн ӕрвылбон дӕр вӕййы тренировкӕтӕ ленк кӕнынӕй. Теоретикон ахуырты фӕстӕ сывӕллӕттӕн ӕнцон вӕййы сӕ тыхтӕ практикон ӕгъдауӕй бафӕлварын. Сӕ архайдӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна дӕр. Спортивон комплекс «Олимп» ленк кӕнынӕй тренировкӕтӕ фӕцӕуынц ӕрвылбон дӕр райсомы фараст сахатӕй сихоры онг иу къорд раивы иннӕйы. Йӕ азмӕлӕнтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, ахӕм сывӕллӕттимӕ архайд фадат нӕ дӕтты, уыцы-иу ӕмрӕстӕджы бирӕ сывӕллӕттӕ райсынӕн. Тренировкӕтӕ уагъд фӕцӕуынц тренеры лӕмбынӕг хъусдардӕй. Ацӕугӕ аз сӕрды президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл хӕсбарджынмӕ бахатыдысты ныййарджытӕ, цӕмӕй республикӕмӕ ӕрхоной инструктор. Ацы хъуыды нымад ӕрцыд растыл ӕмӕ августы мӕйы уагъд ӕрцыдысты фыццаг тренировкӕтӕ. Было очень много обращений ко мне с просьбой о том, чтобы у нас тоже в республике открылся подобный спорт. Если дети пока не хотели спускаться в воду и боялись, то сейчас они с большим удовольствием заходят в воду, выражают положительные эмоции и, наблюдая за всем этим поведением, я, честно скажу, испытываю полное счастье. Ӕнӕниздзинадӕн спорты ацы хуыз пайда кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн сты йӕ фӕстиуджытӕ, банысан кодта тренер. Ленк кӕнын пайда у, йӕ бон цӕуын кӕмӕн нӕу, ахӕмтӕн хорзырдӕм ӕндавы се уӕнгты змӕлд райтынг кӕныныл. Хъотайты Марианна ленк кӕнынмӕ ӕрбакӕны йӕ кӕстӕр хойы, уымӕй размӕ та иу сӕ бахъуыд сывӕллоны сӕрмагондӕй Цӕгат Ирыстонмӕ акӕнын. Сестра ходит на плавание, ходит уже третий день. Мы очень довольны результатом, видим уже какой-то прогресс. И мы надеемся, что будем в дальнейшем тоже ходить. Фыццаг рады дӕр уал ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй сывӕллон фӕтых уа йӕ тасыл ӕмӕ йӕ уый фӕстӕ та ленк кӕныныл сахуыр кӕнын. Йӕ азмӕлӕнтӕ йӕ бар кӕмӕн не сты, ахӕм сывӕллӕттӕ домынц сӕрмагонд ахаст ӕмӕ сӕм хъӕуы уӕлдай хъусдард. В первую очередь решаем мы оздоровительную проблему, то есть кто-то, если боится, мы решаем проблему со страхами, со здоровьем, то есть в зависимости от диагноза, то есть если это ребенок гиперактивный, то мы вода сама по себе успокаивает, и, то есть учим плавать. Если, опять же, с опорно-двигательным аппаратом, то мы решаем проблему, то есть если ребенок не ходит, то мы больше обучаем, чтобы уже начинал ходить, чтобы, то есть, выпрямлять мышцы. Тренировки проходят у нас в первой половине дня, с понедельника по субботу включительно. Сывӕллӕттӕн тренировкӕтӕ уадзынӕй дарддӕр ма инструктор цӕттӕ кӕны тренерты дӕр. Ахӕм ахуыртӕ сын уагъд цыдысты фӕззӕджы. Тестытӕ раттыны фӕстиуӕгӕн аст адӕймагӕй равзӕрстой дыууӕйы. Ахуыртӕ сын уагъд фӕцӕуынц нырма теоретикон ӕмӕ уый фӕстӕ та практикон хӕйттӕй. Ныр уыдон ӕввахс рӕстӕджы сӕхӕдӕг кусын райдайдзысты сывӕллӕттимӕ. Плитиана Устаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, рауардзӕнис мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 0 градус. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, рауардзӕнис мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 3 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд рауардзӕнис мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ цардауадзӕт хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.